Amene. Le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua i le tusi sa faitauina. 1 Korinito mataupu e 9, a ua filifilia se vaega o le fuaiupu e 22. Faapea lona faitauina, ua avea au ma mea uma mo tagata uma, ina ia iu lava ina ola nisi ia te au. O le manatu autu o auau i ai mafaufauga i lenei taeao, taufetuliga mo le tumutumu, taufetuliga mo le tumutumu, race to the top. E leai lava se tasi e le fia taunuu i le tumutumu o so o se faigamea. O le natura lea o le tagata, ia ausia le tulaga maualuga. Taufetuliga mo le tumutumu, o se upu faafaatusa e atagia ai le soifua atiae, aua se manuia o fanau, aiga, nuu, ekalesia ma le atunuu. A o le anofale lea o le vaega o le tusi Korinito sa faitauina, o se tusiga e tumatie ai upu e pei o maua, alatanu, tausinio, taui, aigofie, pale, momoe. I lona aotelega, o le vaogagana o tausinioga. A faatulaga la le faitauga o le taeao lenei ma le aotelega o le tusi ia Korinito, e foliga o se mafutaga ua amata ona va le fogavaa. Ae faaaogaina ai e Paulo le vaogagana o tausinioga na te sufi ai manatu o tagata, e sufi manatu ina ia toe osiosi ma fonofono sootaga o faia, aemaise le va tagata. Ae fetaui lelei, taotoga lelei ma le faalogo a tagata Korinito le vaogagana o tausinioga. Aua foi ua masani ai le latou faalogo, ua masani i le soifua tausinio. Ua fai ma vaisu le soifua taufetuli mo le tumutumu. Race to the top. O Korinito, sa faitasi mai i ai taaloga i le va o aai i totonu o Eleni i aso anamua. O taaloga faaisamasi, Isthmus Games. O taaloga sa vasai ai taaloga faa-Olimipeka a o le i puleaina e Roma le aai o Korinito. E le gata i lea, o le fatu o le tamaoaiga e maua i fetaulaiga o vaa oloa, le va o Asia ma le konitineta o Europa. Ua avea ai Korinito o se aai o tausinioga faapisinisi ina ia maua faasiliga o tupe maua. Sala la ina faaaogaina e Paulo le vaogagana o tausinioga. Sala ina fatu upu i tamoega, tausinioga, aua e taotoga lelei ma le faafofoga tapuai a tagata Korinito. Ia, a o le vaisua foi lea na te sufi ai se feau taua mo tagata faalogologo. O Paulo, o se tagata tausinio. O Paulo o se tagata finau mo le manumalo. Ua masani foi i taufetuliga mo le tumutumu. Ia, o le sini foi lea o le tagata faatuatua, ina ia maua le manumalo e pei ona maua e Keriso. Peitai e le tafatasi le manumalo, le tausinioga, aua o le atoaga o le manumalo i le manatu o Paulo, e maua ina ua amanaia ma faataua le tagata ua vaivai. Faapefea ona iloa? Faaaogaina e Paulo le upu Eleni ua faaliliuina o le vaivai. e aumai ai se ata o le tagata e i ai ni gasegase tumau, debilitating illness. E le gata i lea o le upu foi e iloa ai le tagata e fiugofie, ia po o le tagata foi ua le gafatia le faamoemoe. Peiseai o le manatu o le aposetolo, e le malolosi uma tagata. E le malolosi tagata, e i ai e malolosi, e i ai foi e vaivai i totonu o le sosaiete. A o le mafuaaga lea peiseai e felanuai ai foliga o Paulo. E avea e pei o se Iutaia i se isi o taimi. E avea e pei o se tagata e soli le Tulafono, e ui ina le i soli le Tulafono. E le gata foi i lea, e avea e pei o le tagata e vaivai. A o le faamoemoe lea o le aposetolo ua fai ma matua. Ua avea au ma mea uma mo tagata uma, ina ia iu lava ina ola ai nisi ia te au. Le tusi a se tasi o alii tusitala o le nusipepa o le New York Times, suafa ia Thomas Friedman, faaulutalaina lea tusi o le Lexus and the Olive Tree. Na ia tusia ai faaupuga e faapea, e mafai ona sailia toatasi e le tagata le oa ma le tamaoaiga. E mafai foi ona finauina toatasi e le tagata i avea ma tagata atamai. Peitai, e lē mafai lava ona maua le atoaga o le tagata pe afai e ola toatasi. You can be a rich person alone, you can be a smart person alone, but you cannot be a complete person alone. Ai lava ua taga tutusa le faamoemoe o Thomas Friedman ma le manatu o Paulo. E lē atoa le taufetuliga pe a ola toatasi le tagata. Peitai o le atoaga o le avea ma tagata soifua, e maua ina ua amanaia ma agalelei i le isi uso a tagata. Samoa e ma lau faafofoga tapuai i lenei taeao, o lo o outou soifua ma o tatou ola i se sosaiete e taufetuli tagata uma mo le tumutumu. E leai lava se tagata e le manao ina ia manuia fanau, manuia fanau i aoaoga, sailiiliga manuia i galuega ma atinae mo aiga, nuu, ekalesia ma le atunuu. Peitai o le mea moni, e le tutusa uma le malolosi o tagata. Tusa ai ma faamaumauga o le 1/5 o le atunuu, po o le 20% o tagata Samoa, ua le ausia le laina o le soifua o le tagata, poverty line. Ae mafua ona e le o mafai ona maua uma e fanau le avanoa e aooga ai. E le o mafai foi ona maua uma e fanau le avanoa e faaauau ai le taumafai i aoga maualuluga. Afai foi e iu le aoga a le tama ma le teine talavou, ua le o maua uma foi avanoa mo galuega e totogi lelei, a ua na o ni nai tagata ua mafai ona ausia le tumutumu o taufetuliga. Ia, o le tele foi o matua ua naunau tele ina ia vave ona taunuu i le tumutumu, ae ua ama ai le taua o le soifua aoaoina o fanau mo le lumanai. E oo foi i le soifua maloloina, e le o mafai ona maua uma e tagata avanoa mo togafitiga o ni gasegase tuga, ona o le mativa ma le lē tagolima. Ae le mafai foi ona maua, e le mafai ona maua le avanoa e taufetuli ai mo le tumutumu pe afai e taotaomia o tatou tagata i Tulafono ma pulega e aveesea ai le soifua saoloto, totonu o aiga, totonu o nuu, totonu o ekalesia, tainane o le atunuu. E le faapea o le a tuu pea le tagata i lona faitalia. Peitai, ia ogatotonu le alofa i pulega ma faaiuga fai, totonu o aiga, nuu, ekalesia ma le atunuu. Faamanatu o lenei taeao, e lelei le soifua naunau e atiae, Peitai ia seu le manu ae taga'i i le galu, lea ua aoao mai le Aposetolo. O le atoaga o le taufetuliga mo le, mo le tumutumu, e tamoe ai mo le isi, aemaise lava le ua vaivai ma fia maua se fesoasoani. Manatua ai se tasi o alagaupu faa-Aferika e faatatau i mea nei o tamoega. Afai e te fia tamoe saosaoa, tamoe toatasi. Ae afai e te fia tamoe mamao, tamomoe faatasi. If you want to run fast, run alone. If you want to run far, run together. O Iesu Keriso lava, o le faataitaiga o le taufetuliga mo le tumutumu, na anaana e oo lava i le satauro, ina ia maua e tagata uma le manuia i le ola e faavavau. Tumau ia te Ia le viiga ma le faaneetaga uma lava, e faavavau, faavavau lava. Amene.